Burundan. Not fun. Çikolata almaya gittik ya, aramaya gittik ya. Ben bunu bulamadım mesela. KitKat'la karşılaşacağım. KitKat'ı bulamadım markette. Bir markette yoktu, iki markette yoktu. Bir de KitKat'ın başka neleri varmış sorgulayınca. Şöyle, mesela Tadede'ye kıyasla önüme gelen kişi profili olarak düşündüğüm zaman aslında hani o kadar da sıkıcı değil ya da atıyorum yaşı o kadar yüksek değil. Biraz daha böyle hani gençlik enerjisini yansıtıyor bana. Böyle çok, evet, çok maskülen, çok böyle erkek enerjisi. Popüler olmuş olan vegan vejetaryen tüketim, ürün tüketimi. Ona bir mesaj noktası. Selamlar arkadaşlar. Ancak selam verebiliyorum sizlere. Böyle farklı bir video girişi olsun istedim. Biraz daha böyle sessiz vloglar çok hoşuma gitmeye başladı izlediğim YouTube'da. O yüzden böyle sessiz, daha çok işte Kore videoları öyle oluyor izlediğim Kore vlog kanalları. O tarz böyle bir video girişi yapmaya çalıştım. Nasıl olmuş? Yorumlarda benimle paylaşın. Hani arttıralım mı bu tarz içerikleri? Beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bugün çok yoğun bir gündü. Sabah erkenden uyandım. Gökhan'ı dükkana bıraktım. Oradan müşterilerimle görüşmelerim vardı. Onları gerçekleştirdim. Toplantıya katıldım. Çektim zaten size oraları. Şimdi geldim eve. Şu anda saat yaklaşık 5 civarı ve benim aslında bugün video koymam lazım. Şimdi videoları editleyip koymaya çalışacağım akşama kadar. Bilmiyorum 9'a kadar yetiştirebilir miyim? Bir yandan yemek yok. Ne yemek yok. Ne yapacağımı düşünüyorum. Dün işte tarhana çorbası vardı, sebzeli bir makarna vardı, börülce salatası falan vardı böyle. Instagram'da paylaşıyorum bu arada günlük menüleri, yaptığım yemekleri. Beni Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Bakalım bugün ne yapacağız bilmiyorum. Ondan önce bayağıdır biriktirdiğim kargolarım vardı aslında size göstermedim. Onları beraber açalım istiyorum. İlk önce Stradivarius poşetiyle başlamak istiyorum. Bu annemlerin bana erken doğum günü hediyesi oldu aslında. Bu klasik Stradivarius'un ceketleri var ya, montları. Ben bunlardan istiyordum.
Ve bayağıdır istiyordum aslında ben bunu. Böyle çok dillendirmemiştim ama neredeyse 3 yıldır falan hoşuma gidiyor benim ve ben almadıkça fiyatları arttı. Almadıkça arttı. Burçağı büyüyordu böyle. Sonrasında geçen İstanbul'a gittiğimizde işte beğeniyorum, istiyorum falan deyince annem hadi dedi o zaman doğum günü hediyesi olsun diye. Deneyeyim, hatta göstereyim size de. Ben şöyle en klasik olan modelinden istedim aslında. Buraları böyle krem rengi olan da var. Komple krem olanlar da çok hoşuma gidiyor aslında ama böyle bir tane siyah dedim olsun dolabımda. Yoksa kreminde de bir aklım kalmadı değil ama hadi dedim siyahı olsun, klasik olan. Şöyle bir klasik, dediğim gibi Zara'da da var bu modeller. Stradivarius'ta da var. Ben en çok Stradivarius'taki modeli beğeniyordum. Böyle bundan hediye aldı gittiğim zaman annemler. Bu şekilde. Şimdi diğerlerine geçiyoruz. Burada yine bir hediye poşeti daha var. Evedia'dan annem yine aldı bunları. Birincisi şöyle bir Vileda. Yedek başlık ihtiyacım vardı. Birinci alayım dedim. Öyle Evedia'da buldum. Benim yedek başlığım eskimişti biraz. Aslında sürekli çamaşır suyunda bekletiyorum ben. Yani her kullanımdan sonra kovanın içine güzelce çamaşır suyu yapıyorum. İşte bazen bulaşık deterjanı yapıyorum. Sıcak suyla bekletiyorum. Ama yeniledim. Böyle aldım. Sonrasında da burada çok tatlı bir suluk var. Bahçe, daha doğrusu bitki değil. Şöyle bunları da ben çok beğeniyordum. Böyle direkt bitkilerimi sulamak için. Bende aslında var, grisi var biliyorsunuz. Hatta burada direkt şu. Ama böyle ben bunu hani ihtiyacım vardı. Sulamak için bir şey arıyordum. Öyle hani alelacele almıştım aslında. Çok araştırmamıştım ya da çok hani hızlı oldu ama bunlar daha çok hoşuma gidiyordu. Ikea'da da var böyle bunun modelleri. Şu rengi falan böyle bizim hani eve de çok uyuyor. Duvar da bizim bir duvar yeşil biliyorsunuz. Böyle bunu da orada kullanacağım. Çok hoşuma gitti. Böyle. Burası da tamam. Mudo alışverişim var. Bir runner aldım kendime. Şöyle. Yine böyle güzel bir ton. Yağ yeşili mi denir bu renge? Böyle yağ yeşili bir runner aldım kısaca. Bunu da çok beğendim. Yine salonuma uyacağını düşünüyorum. Burası böyle. Onun dışında bir kutum daha var. Sonrasında pazardan aldıklarıma geçmek istiyorum. Çünkü bayağı bir... Kargo açarken makas kullanmayı ne zaman öğreneceğim acaba? Bilmiyorum, bakacağız. Pazardan da bayağı bir şeyler aldım. Şimdi öncelikle ben biliyorsunuz ki şarjlı diş fırçası kullanıyorum. Oral-B'nin ve onun başlıklarını değiştirmemiz gerekiyor. İşte böyle 5 ayda bir, 6 ayda bir gibi değiştiriyorum ben ve böyle kullandığım başlıklar var. Bunu Trendyol'dan aldım. Koruyucu kapağı da var. Onu da beraber yolluyorlar. Güzeldi, uygun fiyatlıydı. Fırçanın yorumları da iyiydi. Yani illa Oral-B'nin fırçasını almanıza gerek yok. Bunlar da uyumlu oluyor. Ama onu da tercih edebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Şöyle kapağını da açıp göstermek istiyorum size. Şöyle de bakın 4 adet içinden kapak çıkıyor. Hani seyahatlerinizde de direkt kapağını kapatıp kullanabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı oluyor. Yanında da kargo ücretsiz olsun diye zaten hep kullanılıyor evlerde. Şöyle bir kağıt havlu aldım. Ve bir de ne kadar birbirinden bağımsız bir alışveriş. Biref'in bu klozete takılan kokularından aldım. Biref'i çok seviyorum. Bu markayı severek kullanıyorum. İstanbullular bence mutlaka gitmeli. Ben Salı Pazarı'na gittim. Güzel şeyler var. Sadece şöyle bir durum var artık. Sivitler, kazaklar 150 liradan aşağı değil. Buna şaşırmayalım. Onu başta söylemek istiyorum. Onun dışında ama bulabilirsiniz. Arada böyle hani uygun fiyata şeyler çıkıyor.
Artık biraz da şansa da kalıyor bu durum. Öyle biraz da aramanız etmeniz lazım. Şimdi ben hemen pazardan aldıklarımı da alıp size İstanbul alışverişimi gösteriyorum. İlk önce spor kıyafetleriyle başlayayım. Şöyle bir üst aldım. Yine böyle spor yaparken giymek için. Normal dışarıda da bunu kombinleyebilirsiniz. Bu arada çok güzel. Şu aşağıdaki şu logosu falan ortadaki kumaşı çok hoşuma gitti. Bir tane bundan aldım. Altına şöyle bir tayt aldım. Bu böyle biraz Jarf markası var. Jarf olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Trendyol'da ona benziyor. Gerçekten böyle kumaşıyla, yapısıyla falan çok güzel. Çok kaliteli bir tayt. Giyince vücudu da böyle çok güzel gösteriyor. Şöyle bir üst aldım krap. Ya bunun bu arada siyahı da vardı, beyazı da vardı ama ben bunu alırken emin olamadım. Hani şurası sanki böyle bir dikiş hatası gibi geldi bana. Hani biliyorum bu tarz modeller yapıyorlar, var ama şurası böyle, şu kısmı dekolteli. Şu göğüs kısmı şöyle, üstü yani göğüs üstü şu kısmı. Emin olamadım orada. Hadi bir tane alayım dedim. Uygundu fiyatı da, hani ne olabilir en kötü diye, ama o kadar aslında güzel oluyormuş ki üstte. Hani bilseydim bunun beyazını da alırdım, siyahını da alırdım ama çok güzel çıktı yani. Bunu da çok severek kullanıyorum. Yine benim aynı sevdiğim tonlardan. Şöyle bir üst aldım. Bu Primark'ınmış arkadaşlar. Bu tarz şeyler biraz seçmece oluyor. Yani dediğim gibi o haftaki, o tezgahtaki şansınız, ama önüme çıktı. Bu da böyle uygun fiyatları çok. Bunu aldım. Benim böyle yine tarçın renklerinde, kahve tarçın renklerinde böyle bir büstiyerim var. Direkt onun üstüne giymeyi düşündüm. Harika olur böyle takılarla, halka küpelerle falan. İçi böyle transparan tül. Zaten böyle şeyleri ben çok seviyorum. Bunu aldım. Yine aynı tonlarda. Bu harika bir şey arkadaşlar. Bakın, ve ben bunu sadece 35 liraya aldım. Bildiğiniz, ben bunu giderken kınaya kombinledim. Siyah kumaş pantolonun altına. O kadar güzel oldu ki. O kadar güzel oldu yani. Bayıldım arkadaşlar. Bayıldım. Omuzunuzu, şu gerdanınızı falan harika gösteriyor. Şuradan böyle bir bağlaması var. Bunu aldım. Markaları da yani güzel markalar gibi, kaliteliydi. Zaten şu Primark bu arada. Bayağı, bilmiyorum ne kadar doğru ama Primark'ın etiketi vardı. Böyle. Bunu aldım. Favori parçam o oldu bu arada bu alışverişimde. Şöyle klasik siyah bir üst aldım. Gayet normal. Siyah bir krap ama uzun kollu bir üst. Yine aynı şekilde bu arada River Islands markasının bu. Şöyle düğmeli beyaz, yine krap, böyle şuraları böyle şeyli. Ne denir bilemedim. Bunu aldım. Şöyle bir çanta aldım. Bu aşko kuşko kız çantaları var ya. Bu o bence tamamen. Böyle. Bunu aldım. Güzel ama. Kalitesi falan böyle şey değil yani. Bir saattir video çekiyorum ama kayıta basmamış. Yani çektiğimi sanıyormuşum. Kameramın şarjı bitti. Telefona geçtim. Son parçama geçmiştim zaten. Bu ceket. Bu ceketten önce bir de şöyle puantiyeli bir kilotlu çorap aldım. Ben giyiyorum yazın eteklerle. Yazın ama. Yazın giyin siz de. Kışın ben giyiyorum böyle siyah ince çorap. Eteklerle, şortlarla, böyle şort eteklerle falan güzel oluyor. Akşam dışarı çıktığımızda hemen topuklular falan seviyorum. O yüzden öyle attım kenara dursun diye. Şöyle burada vatkaları var ama bunu isterseniz çıkartabilirsiniz. Bu şekilde kollarını açabilirsiniz. Ben böyle kıvırdım. Böyle bir ceket aldım. Normalde bu blazer ceketlerden fazla görseydim eğer daha almak istiyordum. Renk renk bu sene, çünkü dolabımda böyle olsun istiyorum blazerlar. Ama bir taneydi bu ve son çıkarken böyle o dışarıdaki tezgahlarda gördüm. Güzel ama beğendim. Böyleydi yani. Pazar alışverişimde bayağı güzel, verimli geçti arkadaşlar. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir aldıklarımı. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bu pazardan aldığım şeyler var ya, bakın. Şunu da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça kıyafet, çanta, 8 uçak ve arada yine farklı şeyler de vardı. Hepsi 700 lira civarında tuttu, böyle 600-700 lira falan da. Normalde bir mağazaya gitseniz, bir kazak alsanız zaten 400-500 lira. Yani çok karlı bir alışveriş oldu bence. O yüzden bence pazarlara da bakabilirsiniz. Güzel şeyler çıkıyor. Yani güzel, böyle zevk sahibiyseniz aralardan bulabiliyorsunuz. Yani bayağı iyi oldu benim için.
Burası da karışık. Ütü masam, tripodum, her şey bir arada. Burası benim böyle joker odam biliyorsunuz. Misafir ağırladığım, çekim yaptığım, ütü yaptığım böyle bir oda burası da. Bu şekildeydi yani. Beğendiniz mi aldığım parçaları? Yorumlara yazın. Salonum çok güzel. Değiştirdim şeklini. Arkadaşlar ben bu videoyu editliyorum 26 Ekim Çarşamba günü 19.07'de ve siz birazdan izleyeceksiniz bu videoyu. Çok güncel bir video olacak. Böyle farklı bir video denemek istedim aslında. Biraz daha ışığımızı biraz kısalım. Biraz daha böyle sessiz girişli, biraz daha böyle huzur verici bir video girişi olsun istedim. Bu videoyu beğendiniz mi? Bu video tarzını, çekim tarzını? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Severek izlediğiniz bir video olmuştur umarım. Her çarşamba ve her pazar size video yetiştirmek için elimden geleni yapıyorum. Bazı zamanlar aksayabiliyor ama çoğunlukla sözümü tutmaya çalışıyorum. Şu anda da olduğu gibi. Umarım severek izlemişsinizdir. Böyle kahveniz elinizde keyif alarak böyle bir gülümseme katmıştır. Gününüze bir güzellik katmıştır inşallah videom. Neden böyle Zeki Müren sanat güneşi gibi konuştum bilmiyorum ama buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.